umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi nyene cyubahiro Varisito Ndayishimiye ahejeje guha umubonano mu biro iwe abagize ishirahamwe ry'abanyamerika risanzwe rikora cane ibijanye n'iterambere mu vy'imibano ishirahamwe CRCD Coalition for Responsible Community Development mu rurimi rw'icongereza. Mu byo bashoboye kuganira cane bagishika yabahaye ikaze hanyuma arabaganira cane ibijanye n'imbona kazoza. Bamaze kumva imbona kazoza y'u Burundi ibihumbi 2040 igihugu cifashe ibihumbi 2060 igihugu giteye imbere, nabo bahavuye baca batangura kumubwira ivyo basanzwe barangura muri iryo shirahamwe. Hanyuma basanga mbere imbona kazoza hariho aho isa cane n'ishirahamwe ryabo, kuko cane mu bijanye n'ivyo guteza imbere ugwaruka, kuko imigambi yabo cane ishimikiye kugwaruka. Basanga nabo nyene nkuko mu mbona kazoza ugwaruka rufise ikibanza kinini iya kandi arigo vyumvikana yuko nubundi imbona kazoza ari yarwo. Basanga nabo nyene ni nkuko nyene imigambi yabo ishimikiye kugwaruka cane mu bisata vy'inyigisho, hamwe rero n'ibisata bijanye n'ugukarihiriza ubwenge no guha ubwenge ugwaruka kugira ngo rushobore gukora ibikorwa bifadika rumaze kuba ruzi ivyo mu mutwe gusa, gutyo ngo rushobore kwiteza imbere, rushobore gutegura imigambi yago rwo nyene, rushobore kurondera ubuzi bwarwo rwo nyene, rushobore kandi no gutuma igihugu kizotera imbere biciye kugwaruka nyene. Bamaze guhanahana imbona kazoza zabo uko ari imice ibiri, abo bene iryo shirahamwe bakengurutse cane kubona bashoboye kuza mu Burundi igihugu c'amata n'ubuki, kandi barashima ko nyene cyubahiro mukuru w'igihugu yababwiye ati muje gukorera ngaha mu Burundi natwebwe twobishima. Ubona ko basanzwe bakorera no mu bindi bihugu vyo muri Afrika n'ubwo nyene bafise icicaro muri Los Angeles. Aravuga ati burya isi yacu ni imwe turayisangiye, mu gihe rero hariho abafise ico boba bibaza ko barusha abandi, ico boba babarusha haba mu bwenge haba no mu vy'ubutunzi, nta kibuza yuko boza bagatera agacumu k'ubumwe abandi kugira ngo isi twese tuyigende ko turi bamwe, kuko nubundi isi itujana ahantu hamwe.